Jangan sekali-kali setelah kita dapat batu permata daripada seller tadi, jadi kita melihat tu, kita gosok-gosok batu permata itu dengan menggunakan tapak jari. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada semua sahabat, kenalan dan juga teman serta subscriber POKD. Terima kasih banyak-banyak di atas sokongan dan dukungan anda selama ini yang telah banyak membantu subscribe, like and share video-video daripada POKD channel. Terima kasih banyak-banyak di atas dukungan anda semua. Semoga Allah yang boleh membalas jasa baik kalian semua. Okey, hari ini seperti biasa, POKD channel adalah satu channel yang menerangkan ilmiah tentang batu permata. Hari ini POKD akan membawa satu tajuk yang menarik, iaitu SOP handling batu permata. Kenapakah SOP handling batu permata ini penting di dalam dunia batu permata? Seperti mana pepatah orang tua-tua dulu, batu permata itu adalah batu permata yang berharga. Bila dilambung memang tak pecah, tapi jatuh pasti berderai. Bila berderai, barang tak dapat, duit melayang, mulut terlopong. Itulah pepatah-pepatah yang kita kena ketahui. Sebab apa pepatah itu keluar? Sebab ada peristiwa-peristiwa yang sebelum ini berlaku menyebabkan kerugian yang besar di dalam dunia batu permata. Sebab apa? Sebab handling yang tak betul. Jadi hari ini POKD akan membawa satu SOP atau prosedur, macam juga COVID-19, COVID-19, dia ada prosedur-prosedur tertentu untuk mengelakkan jangkitan. Jadi dalam SOP handling batu permata itu untuk mengelakkan batu permata daripada jatuh, pecah, berderai tadi, seperti mana pepatah orang tua-tua dulu. Jadi batu permata ni yang pertama-tama sekali, bila kita pergi ke jewellery fair ataupun kita pergi tempat jewellery yang menjual batu permata, jadi setelah orang yang nak menjual itu membagi kita, contohnya bungkusan ataupun kotak batu permata macam ini. Jadi kita nak mengambil barang tu, jadi kita yang pertama sekali, kita jangan mengambil terus direct daripada tangan orang yang menjual tersebut. Jadi orang itu meletak di dalam kotak, jadi kita ambil daripada dalam kotak tersebut. Sebab apa? Transaction di antara tangan ke tangan itu boleh melepaskan barang atau boleh menyebabkan terjatuh. Itulah yang pertama sekali. Jadi penjual itu meletakkan di atas meja, kita ambil barang itu daripada atas meja, ataupun kita mengambil barang itu dalam kotak. Jadi pertukaran barang melalui tangan ke tangan itu tidak berlaku. Kebiasaannya barang yang jatuh bila pertukaran tangan di antara penjual dengan pembeli tadi, pertengahan itu berlaku kecuaian menyebabkan barang jatuh. Itulah yang pertama. Dan yang kedua, yang paling penting sekali, setelah kita mengambil barang cincin, jangan sekali-kali kita buat macam ini. Tengok barang, kita ambil cincin tu, kita tengok tinggi-tinggi macam ini dengan menggunakan cahaya matahari ataupun menggunakan pencahayaan yang luar. Konon-kononnya kita nak menengok keaslian ataupun kejernihan batu permata tersebut. Itu adalah prosedur yang salah. Memang salah-salah sangat. Sebab apa? Ditakuti semasa kita mengangkat batu permata tersebut, ada orang sebelah kita melanggar tangan, batu tu akan jatuh. Kalau di bawah itu ada kapet, selamat. Tapi sekiranya di bawah itu dibuat daripada simen, pasti batu tu akan pecah. Bila pecah tadi, pastilah batu tu akan berderai dan tidak ada nilai lagi. Jadi itulah prosedur sekali. Jadi macam manakah cara yang betul tadi? Bukan sahaja cincin, sebagai juga batu permata kan. Kalau kita dapat batu permata contoh macam ni, kita boleh lihat macam ni. Itu adalah prosedur yang salah. Jadi cara yang betulnya macam mana? Cara yang betul, pasti di bawah itu adanya tray yang lembut yang dibuat daripada baldu ataupun lapisan kain yang lembut. Jadi kita memegang batu permata tersebut, cara dia begini. Jadi cara yang begini, kalau cincin kita pegangnya begini, pasti akan selamat. Kalau orang langgar pun, sebab ada lock di sini, dia tidak akan jatuh. Inilah prosedur yang betul di dalam handling batu permata ataupun di dalam cincin, bukan batu permata ya. Permata kita akan tunjuk sekejap lagi. Jadi cara yang betul tadi, kita akan melihat dengan jarak yang rendah daripada lantai. Daripada bahagian bawah kita akan berjarak tak terlalu tinggi. Dan kalau kita nak tengok clarity ataupun kejernihan batu permata tersebut, tak perlulah kita lampau tinggi-tinggi. Gunakanlah loops, sebab dalam zaman teknologi dan sains sekarang ini ada loops yang kadar pembesaran image dia ada 6, ada 10, ada 20. Kita nak melihat apa saja di dalam batu permata itu pun boleh. Jadi biasa-biasakan guna loops untuk melihat. Seperti ini kita contoh, kita guna loops. Tangan kita lock macam ni. Jadi kita guna loop. Jadi kalau orang melanggar tangan pun dia tidak akan jatuh. Itulah prosedur cincin. Dan begitu juga
batu permata tadi tak perlu kita angkat tinggi-tinggi, sama juga kita pegang. Di bawah tu ada tray, dia jatuh pangkal selamat sebab jarak di antara batu permata dengan tray itu tak jauh, dan tray itu dibuat daripada lapisan yang lembut. Jadi macam tu juga kita akan lihat batu tadi. Itulah pertama-tama sekali prosedur yang perlu kita tahu di dalam dunia batu permata. Dan yang kedua, jangan sekali-kali setelah kita dapat batu permata daripada seller tadi, jadi kita melihat tu kita gosok-gosok batu permata itu dengan menggunakan tapak jari. Kerana tapak jari ni dia bersifat dia abrasif, kerana kita tak tahu dia ada contamination, ada serabuk-abuk yang tertinggal di situ, dan sifat dia lagi berpeluh. Bila berpeluh dia masin dan bergaram. Jadi bila kita gosok-gosokkan batu permata tersebut di atas tersebut, dia akan melihat abrasif tadi, akan mencalarkan. Satu lagi, dia akan menggelapkan batu permata itu daripada clarity tadi. Clarity jernih, dia akan jadi kelabu. Seperti contoh kaca mata. Jadi kaca mata kita ni kalau kita pegang dengan menggunakan tangan, automatik dia akan menunjukkan thumbprint. Thumbprint kita itulah dia akan menjadikan contamination kepada batu permata tersebut, dan bila kita pakai dia akan jadi kelabu. Clarity kepada cermin mata pun dah hilang. Jadi itulah pantang dia. Seperti mana juga di dalam dunia perkerisan. Kenapa di dalam dunia perkerisan salah satu benda pantang larang dia adalah memegang bilah keris itu dengan tangan. Seperti saya tunjuk ni contoh kan. Di dalam dunia perkerisan ni contoh. Ni keris. Saya pun ada keris. Saya tunjuk. Jadi dalam dunia perkerisan pun adalah pantang larang yang utama juga. Jangan sekali-kali bila orang bagi kita keris, kita pun peganglah bilah-bilah tadi dengan menggunakan tangan. Sebab tangan kita tadi dia bersifat dia berpeluh sifat dia masin sifat dia garam. Garam dia akan bertindak balas dengan besi, dia akan menjadi karat. Jadi balik kita daripada melihat keris tadi, tuan dia kena cuci lagi, minyakkan lagi. Jadi menyusahkan. Itulah prosedur penting di dalam perkerisan. Jadi sama juga dalam dunia batu permata. Sebab itulah kalau dalam dunia batu permata ni, dia sediakan satu kain yang dipanggil, ini bukan kain, ini kulit yang dibuat daripada kulit rusa yang paling lembut. Kulit rusa tu layer yang tengah yang paling lembut. Jadi batu permata itu kalau kita nak lihat kejernihan dia, kita gosok pakai leather ataupun dipanggil soft cloth yang dibuat yang paling lembut. Kain yang paling lembut ada juga dijual. Jadi itulah prosedur. Kalau kita nak gilat pun kita pakai leather ini. Jadi dia tidak menyebabkan kerosakan pada surface batu permata tersebut. Dan yang ketiga, kalau kita bagus lagi, kalau kita nak pegang jewelry atau batu permata itu, kita jangan pegang pakai tangan. Elok-eloknya kita peganglah pakai kulit ataupun kain yang lembut tadi, supaya kita tidak meninggalkan kesan contamination ataupun minyak tadi kepada body yang dibuat daripada emas, perak yang telah di-chrome tadi. Dia akan menyebabkan dia akan jadi faded, dia akan menjadi tidak berkilat lagi. Itulah 3 prosedur yang penting di dalam dunia batu permata, di dalam macam mana kita nak handling cincin ataupun batu permata. Okey, setakat itu sajalah penerangan Pok D tentang ilmiah bagaimanakah cara handling batu permata, cincin ataupun jewelry. Sehingga kita berjumpa lagi dalam next video. Diharapkan video ataupun ilmiah daripada Pok D ini menjadi manfaat kepada kita semua. Jadi akhir kalam daripada Pok D yang Pok D kutip daripada Kalam Hikmah Buya Hamka. Kejadian manusia itu daripada tanah. Kita makan hasil tanah. Berdiri di atas tanah, kembali menjadi tanah. Jadi mengapakah kita masih bersifat langit? Fikir-fikirkanlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.